Lufumana kwincwadi kaJeremiah, uverse, uchapter ngu-29, uverse ngu-11. Hallelujah. Amen. I think lilizwi nje eliqhelekileyo, kodwa kuthiwa ke into kaThixo ayiqheleki. Hallelujah. Into kaThixo soloko ibanjwa. Hallelujah. Amen. Ndizocela ke umntu oneBhayibhile yesiXhosa, ndicele andifundele nje uverse 11. Uverse 11 nje yedwa. Hallelujah. Jeremiah 29 verse 11. Ngokuba ndiyazazi iingcinga endizicingayo ngani, utsho uYehova, iingcinga zoxolo ezingezizo ezobubi, ukuba ndininike ikamva, oh, ukuba ndininike ikamva nethemba. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nkosi wamakhaya, ngicela nje sithole inhloko sibhalane. Bawethu amandla, uNkulunkulu ongcwele, ngalizwi lakho, ilizwi lakho linguwe, ilizwi lakho lihlangothi mbini, alifiki izwi lakho lingawenzi umsebenzi. Ndiyahla ndiyancipha ke mna ukuze kwande wena. Thetha ke Bawo, thetha ngam ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. In Jesus' name. Hallelujah. Amen. Eli lizwi lilizwi elisoloko lindihlala. Hallelujah. Ngicela ulifunda nje nakulena yam iBhayibhile. Jesus. Ithi, "For I know the plans I have for you, Hallelujah. declares the Lord. Plans to prosper you and not Hallelujah. harm you. Plans to give you hope and a future." Hallelujah. UThixo nguThixo osoloko esinika ikamva nethemba. Hallelujah. Hallelujah. Ingcinga azicingayo ngathi ayizizo ezobubi. Hallelujah. Amen. Kodwa zingcinga uba sinike ikamva nethemba. Kuthiwa usazi singekabunjwa. Hallelujah. Usazi singekazalwa, nabazali bethu bengekazazi uba bayoze badibane. Hallelujah. Kubekho abantu abasithi. Hallelujah. Kuthiwa umntana xa ezalwa uzalwa efumbathe amanqindi. Hallelujah. Hallelujah. Wonke umntwana uzalwa enento ayiphethisiweyo nguThixo. Hallelujah. Hallelujah. USathana angazama udlala ngathi, adlale ngabantwana bethu. Hallelujah. Kodwa mntu ngamnye unenkanyezi phezu kwakhe. Hallelujah. Amen. Unenkanyezi uThixo awathi xa emzala athi kuzoba into ethile. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje ingathi singathi singabazali, sisingosisi, singobhuti, xa ubona umntana kokwenu emoshakele ungathi hayi uyoba yiloo nto. Hallelujah. Uyithi uyile nto uThixo athi uyiyo. Hallelujah. Because uThixo, akekho umntu olapha emhlabeni uThixo ngananjongo ngaye. Hallelujah. Hallelujah. Sikhona silapha sisemhlabeni, uThixo unenjongo ngathi. Hallelujah. UThixo ebeyazi namhlanje sobe sihleli kule ndawo. Hallelujah. UThixo ebeyazi uba ukhona umntu omtsha uyakwazi abe noKrestu, abe kule ndawo athethe ngoKrestu. Hallelujah. UThixo emaxesheni onke asihlale esimisa. Hallelujah. Ngoba uthi